Prezidente Repúblika José Ramos Horta segunda ne'e esplika lala'ok demokrasia Timor-Leste ba delegasaun husi Institutu Defeza Nasionál Indonézia ne'ebé sei hala'o estudu komparativu iha Timor-Leste kona-ba estratéjia demokrasia, transformasaun dijitál no asuntu ekonomia. Governante Andi Widjajanto hateten, objetivu husi estudu komparativu ne'e atu bele servisu hamutuk hodi hadi'a ekonomia iha fronteira entre Indonézia no Timor-Leste. Mereka melakukan kunjungan ke Dili, Timor Leste, untuk melakukan studi komparasi, terutama tentang beberapa isu strategis seperti demokrasi, transformasi digital, green economy, ekonomi hijau, dan juga ekonomi biru. Tadi Bapak Presiden Ramos Horta memberikan gambaran bagaimana Timor Leste menjalankan proses demokrasinya, sehingga berdasarkan salah satu ukuran indeks demokrasi di dunia, Timor Leste untuk kebebasan demokrasi itu peringkat nomor 1 di Asia Tenggara. Tadi Bapak Ramos Horta juga menjelaskan bagaimana pemahaman beliau tentang proses demokrasi di Indonesia. Nanti dilanjutkan kajian-kajian di isu-isu tertentu yang akan bisa memperkuat kerjasama ekonomi teknologi antara Indonesia dan Timor Leste. Vizita delegasaun husi Institutu Defeza Nasionál Indonézia hanesan kontinuasaun akordu entre Timor-Leste ho Indonézia kona-ba fortalesimentu ekonomia iha fronteira. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.